masih di kamar yang sama, masih duduk di lantai yang dingin, menyandarkan tubuhku yang lelah pada dinding yang tak pernah bicara. Suara dia tak lagi terdengar malam ini, tapi gema kata-katanya masih tinggal di kepalaku, seolah terpatri. "Aku capek sama kamu," kata itu seperti peluru yang tak berhenti berputar dalam dadaku. Aku ingin bilang aku juga capek, tapi entah kenapa, kata-kata itu selalu berhenti di tenggorokan. Aku merasa hidupku seperti dunia yang diam ramai dari luar, tapi kosong di dalam. Aku bangun setiap pagi dengan tubuh yang bergerak otomatis, tapi jiwaku tertinggal entah di mana. Kadang aku menangis bahkan tanpa alasan. Kadang aku tertawa untuk hal yang tak lucu, hanya agar dia tidak marah. Setiap kalimat yang dia ucapkan, aku pelajari, karena aku takut salah jawab, takut memperburuk suasana. Aku hidup dalam ketakutan kecil yang tak terlihat, dan itu membuatku merasa gila perlahan-lahan. Teman-temanku mulai bertanya, "Kamu kenapa makin jarang cerita?" Tapi aku hanya tersenyum dan bilang aku sibuk. Padahal aku cuma sibuk menyembunyikan luka yang tidak berdarah. Aku belajar berpura-pura, menjadi orang yang tetap terlihat kuat, padahal aku pecah setiap malam. Dan yang paling menyedihkan, aku mulai terbiasa dengan luka, terbiasa merasa sendirian. Kadang aku memejamkan mata dan membayangkan hidup lain versi diriku yang tertawa tanpa beban. Duduk di taman, minum kopi sambil tersenyum sendiri. Tapi begitu aku membuka mata, yang ada hanya bayangan samar tubuhku di kaca, sayu, lelah, dan nyaris hilang. Aku pernah menulis, "Aku tidak ingin mati." Tapi aku juga tidak tahu untuk apa aku hidup seperti ini. Tulisanku kubaca sendiri malam itu, dan aku menangis. Bukan karena sedih, tapi karena aku tahu, aku sedang memohon tolong dari diriku sendiri. Aku memeluk bantal, menahan isak, dan dalam hati berkata, "Tolong jangan tinggalin aku." Bukan ke siapa-siapa, tapi ke diriku sendiri. Karena aku tahu, kalau aku menyerah, tak ada yang akan mencari. Malam-malamku panjang, sunyi, dan penuh suara di kepala yang terus bertanya, "Sampai kapan kamu bertahan?" Aku tidak tahu. Yang aku tahu, aku belum siap pergi. Tapi aku juga tak sanggup bertahan terlalu lama. Aku mulai membuat satu kebiasaan kecil, membuka jendela tiap pagi, biar tahu bahwa dunia masih ada, bahwa hidup di luar luka tetap berjalan. Dan setiap kali cahaya pagi menyentuh kulitku, aku merasa, meski hanya sebentar, aku sedikit lebih hidup. Hari-hari berikutnya masih sama, tapi ada yang pelan-pelan berubah. Aku mulai mendengar suara hatiku lagi, lemah, pelan, tapi jujur. Dia bilang, "Kamu gak pantas diperlakukan seperti ini." Dan untuk pertama kalinya, aku percaya suara itu, meskipun masih takut, meskipun masih ragu. Tapi hari itu, aku menatap kaca dan berkata pelan, "Aku akan sembuh." Bukan untuk dia, tapi untuk diriku sendiri. Karena aku tahu, suatu saat nanti, aku tak akan menangis lagi. Tak ada pelukan yang menguatkan. Tak ada suara yang bertanya, "Apa kamu benar-benar baik-baik saja?" Karena di matanya, aku terlalu sensitif untuk ditanya, terlalu rumit untuk dipahami. Jadi aku belajar menjadi diam, belajar mengubur kecewa. Tapi tiap kali aku mencoba menenangkan diri, suara itu muncul lagi di kepalaku. Lalu aku buka jendela, biarkan angin masuk, membelai rambutku yang acak-acakan. Di luar, dunia tetap berjalan. Tanpa tahu ada perempuan di balik jendela yang sedang belajar kembali mencintai dirinya sendiri. Dan untuk pertama kalinya, aku berkata dalam hati, "Suatu saat nanti, kamu akan benar-benar bebas." Bukan dari dia, tapi dari rasa takutmu sendiri. Aku belum pergi hari ini, tapi aku sudah tidak lagi ingin tinggal. Dan mungkin itu cukup untuk memulai langkah pertama dari perjalanan panjang menuju diriku yang utuh kembali. Karena suatu saat nanti, aku ingin bisa menatap cermin tanpa merasa perlu meminta maaf pada diri sendiri yang telah terlalu lama bertahan demi cinta yang tak pernah benar-benar memelukku. Aku tahu jalanku masih panjang, akan ada hari-hari ketika luka itu kembali menganga tanpa sebab, tapi kali ini aku tak akan lagi diam, aku akan merangkul diriku sendiri, sepenuh-penuhnya, dengan segala rapuh dan utuh yang tersisa.